Ya, Sang Déwa Ratu. Senjang matamat sukrana paidepang titiang wangunan jani. Sasukat titiang ngiring pamargan Ida Satuana. Kaya ja wénten tios sané maparab Ida Betari Durga. Wénten titiang iriki ring jagat Semesana. Yan buat kawicaksanan Ida, Ida nglatarang ajah-ajahan. Ané luh anerang jani. Kasarengin antuk sisia kasayanganipun. Kalika maya parabipun. Yan buat kajegegannyané, sing ja lén sakadi Sang Hyang Semara Ratih. Kéto masih buat kaduegannyané, kadi Sang Hyang Saraswati. Nah, pemuda titiang amélmél padidian. Paling melah kalika maya ajakin tangkil. Pang sing ngenal kasih. Nah, Déwa Ratu. Nah, Luh, Ni Diah Kalika Maya. Dabdabang, dabdabang déwéké, Luh, pang sing ngenal kasih tangkil Ida Sesuunan. Men, kénkén to, Luh? Oh, sing ja tuna yadnya to, Luh. Nah, lautang, lautang déwéké, Luh. Tanggal doh, Luh, mapabat diri pamargin Luh. Nah, lautang, lautang déwéké, Luh. Aja-aja, ané luh ané ranjana terus. Nah, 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 sisya Sané luh sisia kasayangan Hyang Betara. Ah, bener satus. Ah, ini mau saya. Kami sinah berangkat. Aduh, kéngkén tolong. Ya, Parbat. Nah, jani mapan suba tengai, ngiring tangkil ring arep Ida Hyang Betari Telu. Lautang, lautang déwék majalan, Luh. Kok sing ja kagok, Luh? Kok pacang ngetep kuat majalan, Luh? Kok sairing, Luh? Sampun prapta parikanang pawijayan sira Hyang. Enak, enak, mangkin kasang. Ayo, Luh, aku pacang tangkil Ida Hyang Betari.